Cependant, sur le rasque, la pénombre s'amasse. Quelques bohémoniers, dans la baie vers au diable, laissent encore monter la fumée de leur four. L'on entend faiblement le beffroi de vos aigles. C'est là où le gardien, qui veille sur la roche, tel un dieu créateur, allumant un soleil, va déclencher soudain l'émission du faisceau. Près de lui, miroitant, la magique lanterne, l'omatidie géante, aux lames concentriques, l'œil merveilleux d'acier, de cuir et de cristal, d'où reluit mystérieux l'iridescent mercure. L'invention de Fresnel, qui promettait moderne, se dérober aux dieux le secret des photons. Déjà s'étend sa main, lentement, calmement. Puis il reste en suspens, comme pour savourer sa puissance héroïque, unique et solitaire. C'est l'instant solennel, c'est le sublime instant, par lequel un seul geste embrasse l'océan. C'est fait. Son bras d'un coup presse l'interrupteur. L'or soudain, réflecteur, catoptique lentille, focalise rayon, converge radiation, l'aveuglante lumière à l'horizon fulgure. Spectacle féerique, irréel, fantastique. La giration franchit l'immensité nocturne. Chaque degré parcourt un secteur angulaire. 10, 20, 50 fois, 100 000 fois dans la nuit. Celui qui fit jaillir cette clarté soudaine, le cœur gonflé d'orgueil, contemple son ouvrage. Son visage infernal, comme par un prodige, s'illumine un instant d'un sourire angélique. Bientôt là-bas, là-bas, vers le sud, vers le nord, s'allume lentement le chapelet des phares. La jument nividique verrouissant la rocheuse, Thévenec le fatal vers la pointe du vent, le stiff immaculé, grand légion rouge et blanc, Menarcha noir et jaune, Arquois tour carré, vers le chenal du four, le Fex, les pierres noires, vers Plouguerneau, la Vierge aux fûts gris élégants, tour aveugle, argouiveur, dogue flairant la brume, Cordouan le superbe édifice baroque, sur le sable mouvant de l'instable Gironde. Vers le nord, vers le sud, Burnham sur pilotis, Dover octogonal aux portes d'Angleterre, vers Plymouth, Eddystone aux granitiques blocs, Phénix sur un îlot dans la baie de Tralee, Machichaco l'altière à l'énorme lanterne, Guya, Cabo Raso, Cascais près de Lisbonne. Vigie du continent, cyclopéen troupeau, Campanile de la mer, temple de l'océan, maritime pirée dont le prêtre officiant garde le sacré feu contre l'eau subversive. Dès que l'astre du jour faiblit à l'horizon, commence le balai des pinceaux lumineux, secteur blanc, rouge ou vert, clignotant, continue, chacun balayant l'onde émet son clair message. Nous sommes les sauveurs du navire égaré, nous guidons vers le port le vaisseau dérouté. Découvrant notre flamme au sein des flots mouvants, le capitaine anxieux qui maniait vainement, carte et compas sextant, cherchait en vain l'étoile, reprend la route sûre, évite les écueils. Bras de l'amirauté qui soumet les tempêtes, volonté des humains qui domptent la nature, nous sommes le progrès combattant les ténèbres.
et le sénant rapace, éventreur de vaisseaux, dans les rocs brandissant un fanal inutile, désappointé, maudit le phare illuminé.